Habit kimu kecho penta monit apran dam-i thek pu alam isi manghu ta meme. Lumbajong keparlo Lumding Road 8 kilo along BJP asong atum vote kerek amei kedengpon. Habit kimu kecho penta monit apran dam-i thek pu alam isi manghu ta meme. Ili inglong aso mate Karbi akhei atum hako penta kimu ahan kechobomlo. Lasonsi kangmoi kalangdang lapen jangthu karnu lapuson ta tunbom chobomlo. Sita hako penta han kangri puta chethan ke chethan longbom. Bonta lapuson kethilot aphi ke thekpon longle mate arjupon longle. Ili Karbi akhei atum ke han kangri pulote kapherem pu ase do. Pheremlo pulote mepondet titi. Bonta non akai ke ovechu prekchu asonthotsi kecho ason han an o lahaihui ta nangprek-etlo. Lasonsi habit kimu ta nangprekbomlo. Lasi Karbi akhei atok anu kedo atum aphan anta nelitum Public TV Karbi Anglong a-channel ahin penta puthot kapachini mate kachepare ajaimek asonsi kadokave aphan ta nelitum a-channel ahin pen choningriponlo. Lasi habit akimu kecho pen pining asengkan abang kithi aphai kebatpik pen ajok kimu abang un-an pen kecho kachere pen akenangsot. Lapen kimu kechoji ahut, kecho ahut, kechome akimu ma, kechono akimu ma, lahaihui chini pame pensi chonangji. Arnam ikipi asangtet kejut pame kithi abangke ilisi kachuri ason naknak. Lasi ilitum kadokave ta un-an pen kachereponsi akeme puta nelitum ahin pen choningrilo. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Athak Arnam Langpi mate Upper Deopani ahavar along APHLC rat chari asong atum pen vote kerek lapen mass joining program kepadopon. Kedamtang Jangmipo niphai 17 arni Athak Arnam Langpi ahavar along APHLC atum pen vote kerek lapen APHLC aparty kangdang amei kepamanpon. Bangso amei along Central Committee Vice President akehai Rajesh Tisso lapen Central Committee dihin rimbang akehai Rajen Timung aluhi sarpo aman pen chetongponlo. Lapen Deopani constituency along APHLC ex MAC a-candidate akehai Endhuni Bongrung lapen Dengja polling booth president secretary lapen Upper Deopani ME School polling booth president secretary anparta prekjam pen kevang APHLC aparty along keklem kachepadukdun atum nangchetongdunsi mei ardi pidun. Lapen Athak Arnam Langpi ahavar rong asar atum ta ongdung chetongdun anparta bangso amei along ongdung prekjam aparty pen kachepa-okdun do. Amen Jona Rongpi APP, Bilison Rongpi Congress, Kambura Ingti BJP, Prabhat Kramsa BJP, Rilipson Terang BJP, Rilison Tokbi BJP, Rajesh Tokbi BJP, Son Rongpi BJP, Simon Bey BJP, Ramson Rongphar BJP, Samson Rongpi BJP, Rajen Tokbi BJP, Songsar Rongpi BJP, Darsing Teron BJP. Alanglitum pini amei pen methang aparty che-o pen APHLC henlo khei longri aphan kachesong karjap thep atumlo pu ning chethesi APHLC along chepa-okdunlo. Lapen don phokep atum ta chepa-okdunthu. Lapen anparta Athak Arnam Langpi Auto Driver Association atum penta APHLC along chepa-okdun chepaklangpon. Athak Arnam Langpi Auto Driver Association along a President akehai Babu Ingti pen bangso amei along lamjaipon. Alangli kaningjepon ateng ke non kedobom asorkar ke paingkai ke akosi bari kepangcho pinak apotsi biri arlo kedo-an asonta keche kebe atumsi chopon-etlo puta ningjepon. Lasi APHLC atum abangke paingkaidet aphitsi bari pangcho nangji pusi pini amei along Babu Ingti pen ningjepon. Lapen anparta bangso amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun akehai Rajen Timung penta APHLC atum haidet pen kosonsi keklemji ma alam angton pen rat aphan than tekang clear lo. Lapen BJP atum APHLC aphan nangle pu alam anke ahok kali pusi Rajesh Tisso pen pherangke athengno ningjepon. Lapen BJP atum ke development amen pensi kaiketa vote kechohang-i. Sitame kedamtang apor ke ko-ansi development akam keklemlo ma ke rat atum ta theklong pronglo. Lapen isi kemanghuhedetji aphan kachini nangji akenangsot. Orunodoi aprom binong ke lotus mate pidong amir arjan ke bibe. Bonta pidong amir arjan adim ke hingho arjan si doji pu jongpon. La non malom keron krai Orunodoi aprom ke vote kehang kether-i aphan chot pusi pherangke athengno Rajesh Tisso pen ningjepon. Tangte non angton penle alanglitum alamthe penle arjupon-ik sinang. Arnam Langpi pen Chesong Singnar lapen Japralangso pen Muhiram Teron nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. Non labangso election nelitum APHLC pen kachetoidun Sar J I Kathar. Alangli ke-er symbol ke isi arjan pensi thurdunlo. Lasi nelitum non election apor le nelitum Karbi Anglong atok ado meeting kedam chot lapu kali. Nelitum kedamtang ningkan throk aphrang pensi Karbi Anglong arat aphan Sixth Schedule alam lapen ke Hemprek itum kechelong nangji ajakong. Hala constitution along ateng pen itum Karbi Anglong arat aphan kethan nam, nelitum ningkan throksi aphrang pensi thanlo. Lasi Karbi Anglong arat atum ta chinipiklo pusi APHLC party sengdet pen nelitum election thurdun remdetlo, MLA ta nelitum thurdunlo remdetlo, lapen MAC council election kedamtang nelitum thurdun rem, seta Karbi Anglong arat atum nelitum rembom seta nelitum APHLC a-party pen nelitum ning kebibe abang ke lahelo. Arnivangsi Karbi Anglong arat atum APHLC a-party aphan jakong nangkebatdun. Lasi penang labangso MP election labang nelitum ning kachethenei candidate lo, nelitum Sar J I Kathar lo. Nelitum haiji pu ning kachethedam abang ke lahelo je non ke Karbi Anglong arat atum ta luledetlo. BJP kachari ningkan kep non nangpleng-etlo. Bonta Karbi Anglong arat aphan alangtum kelang pachingbarji puta alangtum lamchak chipilo. Lapen Karbi Anglong pachingthurpikji puta lamchak chipilo. Tangte lahai kadokave Karbi Anglong arat aphan alangtum lamchak kachipi lake lam kejoi si chipangdetlo. Lasi non Karbi Anglong arat atum kachini abang ke BJP a-party aphan jongsi pahaibomlang pulote, methang adet ta dak ingbo chokpo, methang akhei ta virdetpo, lam iki ta virdetpo, methang adhorom ta virdetpo pu Karbi Anglong arat atum chini pamekalo. Ante sir. Lasi Karbi Anglong arat atum non abang ke BJP aphan vote pipelo, lasi APHLC aphan vote pilapji pusi nelitum along arnivang asuri suri si APHLC a-party nelitum along nangkejoindun. Lasi pini ladak Upper Deopani along ke APHLC amei ke nelitum kechengsi lang pusi itum mathalo lapen kevang neli kevang chenglo. Seta pini ladak arat atum aphan neli la-an mathathe je pini lason khei kesung apor along nangchetodunji, jakong nangchipidunsi nangthurdun pakji pu ke neli ning thethe. Ta pini labangso amei sulong ke do-an a-Congress a-BJP atum ta khei aphan kamatha pen, longri aphan kamatha pen, pini dak nangchetodun paksi APHLC a-party along jakong nangpidun apot ne ning arongpik hayanglo. Lasi atok ano adim ta APHLC aphan arnivangsi jakong pi pusi nelitum haiji pusi ning chethanang. Lahelo. Ante BJP atum kipu, APHLC atum ke rat aphan kachongthui aphan chot kehai aphan le kachesong kali pu alam ahok ma la? Rat aphan kachongthui ke BJP atumsi kachongthui ma APHLC atumsi kachongthuilo? BJP atum kopilo? Election kachepahai ke lakh 500 piji anuttin account along pu mati di. Laisi lo. Hini abang ke mo diprang jong la Timung Sangho ta rat aphan lam kethan ahut ta ningjelo ke. L.K. Advani 2009 ke 8 kevang ahut ta Hemprek nangpiji pu ningje kanglo. Rajnath Singh Dokmoka kevang ahut ta Hemprek nangpiji pu ningje kanglo. Lapen hako hala Amit Shah ta ningje kanglo. Akejutsi ke Prime Minister vang lut anta Hemprek alam ke last kejutsi abang avedet khangjang. Hemprek, alangtum BJP a-government vangve ako ke di. Hemprek nangpiji pu ningje hai. Hemprek nangpiji pu ningje hai. Small state agenda do pusi pu. Tangte non nanghaidet abang ke small state agenda ave ata avelo. Big state agenda ta avelo. Big state agenda ta avelo, non abang ke jutkoklo. Lasi netum si kechongthui ma. BJP atum si rat aphan kachongthui. Non election kachepahaiji kopilo? Orunodoi amen pen, job card amen pen, ration card amen pen. Non apor ke lake job card keron apor kali, ration card aphong kaphila apor kali, lapen hala Orunodoi aphong kaphila apor kali. Orunodoi aphong lo thekdaklo ke. Haladak hingho arjan doji. Haladak original hingho arjan doji. Hadak original aphong pulote. Hingho arjan adim ke lake puduma pusi bitan mati. Lason ke netum APHLC atum rat aphan chongthui thek. Tani itum kapamanghu kam klemkle. Hala hingho arjan, pudum arjan along itum kisi arjan bikok kachokle. Arong arong itum ba pahi apre ta chokle. Itum government nanghai lote netum nangpiji pu ke itum si chak thek ke. Tani itum rat aphan kapachobai akam itum klemkle APHLC party pen ke. Lahelo. Tangte akejutsi nanglitum lahailo. Tangte Karbi Anglong arat aphan kechengsi keklempiji lapen kethedung ke akam keklempiji kopilo kemangpon? Kechengsi ke lake non netum kachetongdun a-candidate Sar J I Kathar ningjedaklo ke. Kechengsi ke lake Hemprek lake kapelongji aphan ningkan phongbong. Alang MP kehai pensi Hemprek kapelongji aphan ke kam klemphitpo. North East MP lapen India along kaprek kaprek hala Fifth Schedule along kedo, hala ST atum, kaprek kaprek a-state along kedo, a-ST atum an a-MP aphan pangrumsi, la Article 244A, India Constitution along Karbi lapen Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan kapenongpi labangso autonomous state. Labang kapa-implement ji aphan, hala do-an a-MP aphan ka-convince ji aphan klemphitpo pu J I Kathar sar chechak-etlo. Lasi dak abang ke kemanghu nangji avelo, lapen Karbi Anglong la-an penang an ke ningkan 70 arta nangpleng-etlo. Ningkan 73 arta nangchok-etlo. Ta non, pini arni ta itum theng chojor nangbomlang. Pini arni ta itum Karbi Anglong pen angtan damsi bang aban dodam nangbomlang. Bang aban kedo ta jokvan kali. Kithi angtan do chilotpo, bang pat chilotpo. Dead body ta chevan longle. Lapuson akesungsi itum Karbi Anglong arat atum chetongbomlang. Lapen development akam klempiji puji rat aphan chechak. Election apor kemanghu, kapamanghu aphong aphong. Seta kopilo non keklem? Karbi ke itum ketheklo. Adon tin ta sop inghan vit lam ahem pen kedo saidela. Kebe adim anta ave. Pe kacharvak adim anta ave. Paleng hala thengpi pen chesak loklok ajakong anta ave. An kecho ningve pima pinap kepima ajakong anta ave. Sangti kechophur, heng kechojor, lahai pen loksi chepangre, han kechojor pen loksi chepangre. Tangte BJP atum Karbi Anglong arat aphan kechak lahelo ma? Lasi nelitum nangkehailo pulote, nelitum la hem vit lam pen rong asor aphan kapedo abang nelitum papa. Lumbajong keparlo Lumding Road 8 kilo along BJP asong atum vote kerek amei kedengpon. Lakha 18 Lumbajong constituency keparlo Lumding Road 8 kilo kacheleng atovarpi adung along BJP asong atum pen vote kerek amei kedengpon. Bangso amei along aluhi aman pen kachetongdun akehai CEM Tuliram Ronghang atum pen chelangsi along tin ason thakthak pini lethot ta vote kerek amei kedengpon. Laso along abarim MP Horen Sing Bey ahin pen sitame mei along chetongdun pen rat ahongjai along an lamthe jumesen jumesen chepaklangpon. Lapen non MP a-candidate Amarsing Tisso ahin pen chetongdunsi bangso amei along ason ason kachingthur amo lapen Hemprek kangthim mate Article 244A kenangji alam chechak tekang. Adunthu MP a-candidate ahin pen kaningjepon ateng ke Orunodoi lapen ration card lapen alangli MP haidet lote akejoi pen adon tin aphan current amei akejoi pen chethorpon longpo puta Amarsing Tisso ahin pen chechakpon. Lapuson avarsai kelongponji aphan ke nephan le vote nangpinon pusi rat ahongjai along thanpon. Lapen bangso amei along kaprek kaprek asong pen che-osi BJP along chepa-okdun lapen adunthu kejoindun atum bang 50 an do puta thanpon. Bangso kachepa-okdun atum ex KPLT lapen APHLC asong atum chepa-okdunlo. Lapen det ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ahin pen sitame rat ahongjai along lamthe jaipon pen mei mesen pen pachunpon. Tangte alanglitum kaningjepon alamthe le arjupon ik sinang. Diphu pen nelitum apherangke Rustom Hanse nangkelo birta Public TV Karbi Anglong. Sixth Schedule customary law ahet pulote Karbi Recho lo itum he. Recho batai batai bisar der anta no anta kachepachokji aphan, chepakengji aphan aning hanghe pulote lason abangphu kopusi Sixth Schedule apharman keklem unpo ma lapen kopusi khei kachinghon po ma. Ilitum ajutang pulote kopilo? Karbi Honghari ajutang le neli kipu kali. Karbi Christian ajutang le neli kipu kali. Karbi Lokhimon ajutang le neli kipu kali. Karbi. Karbi pu athaksi ho. Akhei. Itum akhei Karbi ajutang pulote e-ong ini do ilitum ke. Elok ini do, ingjir do, eme do, ilin do, iphili do, ekorpi do, e-ongsar do. Sitame J.I. Kathar keklem. Amethang ta Kathar, ahem asor ta Kathar pulote. A-ong komatlo kemanpo te? A-ong ani komatlo kemanpo? Karbi kurpho along ave mati lake. Klem longle ke. Suasoti lo lake. Kertang ahormu si keklem ke. Pulote alangli ison pen ke ako adai do thulang. Joi joi pen kachonghu pensi alang nomination along ketok. Chethan nangji pulo atum chethan dak hari ke. Tabang Karbi Lo Charli Asong atum chinidunde amatsi press meet pen pachinilo ke. Lasi lason amonit aphansi APHLC dak Lumbajong along inut banghini a-leader atum ta leader thepo. Khei aphan kachinghon binong a-leader pusi kitin. Manghuri lo nanglitum. Leader a-leader. APHLC, UPLT, lapen ex UPLA, lapen tadi, hai, BJP along Narendra Modi aphan thot Prime Minister ang si, ini kita mana tim kami along, tim kami. Manja Rongbangphidi mate Rongbong Pothar along APHLC asong pen rat ameipi kepadopon. MP kilik apharman nangtebokbom ajok asongtin penta methang asong aphan kachepahaiponji aphan arnivang ta dode sangse pen alongtin ta mei pedoponreplo. Sonthotsi APHLC asong penta arnivang ta dode sangse pen mei pedoponlo. Non MP kilik along komat asong lo kehaiji? BJP, Congress, ASDC, APHLC. Tangte non angton penle alanglitum alamthe penle arjupon ik sinang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Pini ladak Singhason constituency di lo, la Rongbangphidi PS along pini ilitum mass joining program padoponlo. Lapen kadokave BJP, Congress, ASDC, lapen kaprek kaprek political party pen don 121, 121 ilitum APHLC along nangchepa-okdunlo. La don 121 angbong ke don 110 di, lake BJP pen lo. Kejoin atum dolang, pu ser longri along pen kadokave pen anta me pini ha Longnit along candidate welcome program do pu amat edon 1000 pupo kiti di. Kalang, kalang. Edon 1000. Hajira si kenampon. Lasi la pini la BJP a-meeting Longnit along puno nohok a-meeting seta hedi. La monit atum BJP a-meeting monit do pura la BJP amonit side lo pu amat hari. Kenampon side. Non itum APHLC kenamne mati. Poisa sikai seta pipe ke. Ako gari motor anta bang rat atum si kachirung side. Halatum ke namponpe pulo tangte monit si avelo. Lasi la monit ave pulo tangte ha plain district pensi bus pen van. Kether kehap pen loksi monit kepon pu chinilo, ha? Lapen ajoksi hala i adhek a-EM atum ke show cause notice ta kelonglo mati, hala Socheng Dena EM sonson ke. Dei, lasi lahai pen apot BJP aphan minus piklo non, alangtum yan si che minus ra. Lapen netum kachini ateng pulo tangte di Amarsing Tisso aphan kaparemi aphan loksi BJP yan atum kam keklem. Kapahai aphan pulo tangte lahai rong asor aphan ther the mati. Lapen ke non lahai kether kehap pen ajok non ha State Election Commission along, Central Election Commission along lelo pulo tangte di, mo disqualify dei la, hala MP candidate ba. MP candidate si disqualify det pulo tangte adai komatlo, APHLC atum kali. Hala rong yo kether kehap atum, BJP achamcha atum, hala hai atum si adai chinghor nangji. Lasi non nelitum a-proof longlo, amonit atum amen itum pangrum laplo he. Arje arong kadokave na pangrum laplo non itum. Lapen lahai ko, ajo ajo kedam, lapen kether kehap komat mat ma lahai atum amen ta long laplo. Nelitum paklang daprangpo ra non. La nelitum la press media ahoi pen paklang daprangpo. Lasi la ington nangpo lahai kether kehap abangke. Nelitum ta keklem thekthe kali ke, klem thek ke. Lasi lahai abangke ington nangpo. Lala. Manja, Jaridaran nole ha, APHLC meeting jaya ba joining program. Ini 121. 121 jon join jakha, aru APHLC ha, APHLC olen japhaklai lang do, Dimasa bo, Dimasa bo, Garo bo, mane chini tribal, all tribal join japhaklai lang do, aru jahin phai do, era sem niya, jaga jaga jaklai pu do, hungle join jaklai pu do, era joining program ha. Ubisin lok joining program niya, keben haba dinin pasang, tinta sarita jaga haba jaklai pu do, ole bani. Dini khrap bo APHLC ha, ole no jini GS Kathar sar ko juruma sita angkre ko paula do, aru pere sikala, jong mana ha pere dukhu maingkha, khrap bo no do. Khrap bo no do. Ole bani, today jongbo guru phai kha, thuki pia kha. Ar tuha ele masi thuki tu je, Orunodoi form ko, Podum phul form, Podum form ha Podum phul do. Pola duplicate. Pona Singho marka do mana. Thek, poho, tinana posi, election time ha, mane, form lap da, ronglai lang do, Podum phul marka ko, pura niya. Original form de, Singho marka se. Poho, khrap po buji larong, aro bo APHLC ha, khrap po join jada, khrap po olanu yao sugma chida, ang khrap ko request lai lado. Dak Rongmamothar lalo Singhason, 20 Singhason homosti arlo Rongmamothar PS polling station along. Pini rong nerkep sirkep arat pini dak APHLC joining program dolo. Mai meeting dolo, lasi laso mai meeting kedo along abangke APHLC aphan kekroilap.